Поддержка, поддержка, поддержка! Поддержка, поддержка, поддержка! Мультур 5 минутке жетті. Зря сказал. Исламбек кеш мында. Вообще ұмытып кетті. Халық сендерді ұмытып кетті. Қайда поддержка, қайда жастарға? Міне жастармен сөйлеуге түсіңіздерші, қашан түсесіздер? Маха, не снимай. Билейміз ары қарай. Жақынырақ келсеңіздерші, жұты алыстап кетті дұрыстап. Исламбек, мені, тұрағы. Нормально билейміз. Кеттік, кеттік, маэстро, сіздер үшін. Бәрі жақсы болады, айда. Бәрі жақсы болады. Атағы тағы жүрек сен деп соғады. Көңілің жырға толады. Бәрі жақсы болады. Давай, поддержка. Yeah!
жақсы болады. Атағы тағы жүрек сендеп солады. Көңілі жырға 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 толады. Бәрі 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 жақсы болады. Айде! Дай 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 дай. Жарысын жарым жаздың аққа талындай. Ой дай дай, ой дай дай. Құл бұршы еркен көркем асылан олдай. Ой да! Дай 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 дай. Ғашық жүрегім ештен еге бағынбай. Дай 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 дай. Әрдайым мен жанымдан сүйіп табылай. Қолай ұтты осы да! Давай, давай! Слышно? Браво! Не дейсің? Шапалақ қайда жастарға шапалақ? Қазір, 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 бір секунд. Қазір, бір секунд. Исламбекке шапалақ? Не пойдет, да, ондай шапалақ? Исламбекке шапалақ! О, дайынсың ба келесі биге? Әкел, пиджак. Сындырасың ба? Сындырасың ба? Кімді? Сындырып қойдың ғой уже. Дальше сындыра бер. Нұрай да мықты билеп қояды екен, бүйтіп ат кетіп отыр ма? Нұрайға шапалақ қайда? Көрдің ба, сен қалыспа енді, давай. Тағы бір би, иә? Поддержка керек. Исламбек, айтшы, ондай поддержка дарым керек жоқ деші. Поддержка керек! Кеттік, маэстро, сіздер үшін. Шапалақ, шапалақ. Әй, да! Ай, красавчик, давай. Әй, едіге би. Әй, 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 Исламбек, давай, давай! Жараған жырдан тәттісін. Поддержка, где? Поддержка! Жараған тәттісін, еркеле маған. Айдынды кешкен ақылсым, жаныма күшкен бақылсым. Ғашып болдым мен жаным саған. Жайдашы гүл-гүл, сая-саяшы бұл-бұл. Өзіңді сүйген, тулайды жүрек дүл-гүл. Шайнашы күл-гүл, сая-саяшы бұл-бұл. Өзіңді сүйген, тулайды жүректі. Ай, молодец, браво! Эй, да! Бұл ең ауыз еркек! Настоящий джентльмен! Эй, да! Браво! Сені таптымшын, жұлыстай мені жақтымшын, өзіңмен өткен бар күн бұлым. Шалалалалалайда, шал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 айда, шалалалалалалалалайда, шалалалалалалайда, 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 шалалалалалалайда,